Ringtu Adam bawsietna leiin chatuona thi ding tahai chu hmangaina lei chauin Isai bung 53 chang 2-a, ama chun ei natnahai phurin, ei lungngainahai khawm a phur ngei a. Nisienlakhawm eini chun lungngaina vur khumin Pathien vuok le sukrinuma ei ngai si a. Nisienlakhawm Lalpan ama chu thi put a nuom hrim a nih, a suknat ta ngei a. Bawsietuhai laia tiemsa a um leiin, nisienlakhawm mi tam tak suolna chu a phur a. Bawsietuhai ta ding chun a ṭawngṭai pek a. Isai 53 chang 5, nisienlakhawm ama chu ei bawsietnahai leiin hliemin a um a, ei khawlonahai leiin vuok thi putin a um a, ei thlamuongna dinga thununna chu a chunga a tla a, a vuokna invuolahai sukdamin ei um tah. Amen. 53 chang 7-a, ama chu neksawrin a um a, nisienlakhawm an ngaitlawm a, a bau khawm a ka nawh. Beram that dinga an ṭhuoi ang le, beram a hmul vawtu hmaa to zinga a um ang elin a bau a ka nawh. 52 chang 14, mi tam takin mak an ti hle che angin, a hmel chu mihriem hmel nek hmana suksietin a um a, a piengken chu mihriem nauhai piengken nek hmana suksietin a um a. 50 chang 6-a, ka ruongzang hi vawtuhai kuoma ka dawh a. Ei Lal Isu chu siel ang an sawi hrep hnungin hmaichil an sak khum a. A lua hling lukhum an khumtir a, hmawlin an vuok a, a chunga cross rik tak chu innghatin Kalvari tlang ngaiin an inpantir ta a nih. Korinth thawn hnina bung 5:21. Ama chun Pathien felna ei hung ni theina dingin suol hrim hrim hre lo chu Pathienin eini leiin suola a siem ta si a. Khawvel a ngaituo leiin hnuoia rinum a tuor a, hla siemtu'n lo ti a. Hla siemtu bawkin Kalvari tlung ta maw, khawvel suol tinreng phur. Kan suol ei tuorna theinghil thei naw ning Lalpa, ka dang a char ti khawm a theinghil thei naw ning maw Lalpa, lo ti ni kha. Nang le kei ei suolna leiin Calvary Cross naupa meu khawm ni sienla, iengkim thaw thei, iengkim siemtu ni sienla khawm, a kuthai kildein ei damna dingin a na khawm ti nuom loin Lal Isu chun a mi tuor hmusuo zo pek a nih. Hnuoi le van neitu chu hmun le ram nei loin ram pekna thlenga a zal a. Thing siemtu chu thinga kildeiin a um a. Thir siemtu chu a kut le ke thira kildeiin a um a. Tui siemtu chu Calvary Cross-a dangcharin a khek nawk a. Hmangaina leiin ei suolhai ngaidam an ta, i suolhai ngaidam an ta. Batna lekha thupeka ziek ei chunga um a mi kal hlaktu chu a thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemdein a lak hmang ta a. Amen.